Sto riprendo Antonio che li monta sto... Rimonti sto cesso... Ma non era meglio rimontare una BMW? Che dici? Non era meglio rimontare una BMW che sto bidone? Vabbè che tu monti tutto, monti... Ti monti tutto... Sei un montatore nato sei... troppo forte... Cazzo Antonio... Adolavo... Vida, vita e svida... Grazie!